Lama nggak ketemu, maklum udah lama nggak tabu-tabuan jadinya begini. Oh iya, kangen. Gitu. Coba ini maaf sebelumnya nih, gimana keadaan si Nalagareng, si Cepot, si Udel juga sekalian ini mah eteh ada di belakang Ibu Dewi Sugila gitu. Keadaannya gimana, sehat? Coba anak bapak nih yang paling depan coba ngomong si Gareng. Ini aki-aki. Anak-anaknya lagi pada ngeroda, anak-anaknya lagi pada kumpul dipanggil. Ada apa sih, Pi? Bu, mau dimanggilnya papi, mana bareng. Ada apa sih ayah? Si Gareng mau begitu tuh. Mendadak seperti ini, anak-anak ini lagi pada santai. Bapak manggil-manggil, iya, bapak tahu, paham, paham, paham. Ini juga ada Ibu Dewi Sukiragen dari pulang majelis taklim, gimana keadaan? Keadaan kaulah sehat Kang Semar. Juga tidak terkurang suatu apapun. Syukur, syukur, syukur. Ini lu lihat anak tiga-tiganya, yang satu memadam ke sono. Ngambek dia kali di sana sama lagi pada ngambek, baik. Orang tua di mana dia malah lagi ngeliatin itu tuh yang lagi pada ngegunduk aja di sebelah sana. Kirain saya babe manggil kita ini pengen ngasih warisan. Warisan yang mana? Warisan yang mana? Itu bukannya bapak kemarin udah ngukur-ngukur tanah. Tanah siapa yang lagi diukur si Gareng si bener-bener. Kirain gitu Pak. Gimana keadaan bapak sehat? Anak-anak bapak sehat? Ya sehat walafiat, tak kekurang suatu apapun. Alhamdulillah. Syukur, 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 syukur. Kalau pada sehat mah syukur. Hitungan satu tuh si Udel tuh mana madep ke sono aja dia. Kayak ada yang dipikirin. Kayak ada yang dipikirin. Makanya, nah maksud bapak manggil ke sini anak-anak, maaf bukan pengen dikasih makan yang enak, bukan pengen dikasih pakai yang bagus. Maksudnya bapak, nih perihal si Udel tuh udah hampir 2 minggu ngurung kerjaannya. Ngelamun kerjaannya, kayak nggak suka sama orang tua, kayak marah sama orang tua. Ditanyain kagak nyaut. Ditanyain kagak nyaut, orang tua ke dalam kayak dia mah keluar. Kayaknya benci sama orang. Kayaknya benci sama orang tua. Ntar orang tua keluar dia ke dalam. Punya kemauan Begitu kali aja dia. Makanya sekarang bapak lagi kumpulin pengen tanya, berang kali ada apa? Barangkali. Yang nyebut barangkali, barangkali. Barangkali. Ya, pendek. Itu coba si udah suruh madep ke sini Del, coba madep ke sini kan orang tua ada di sini, coba, coba. Madep nggak usah malu-malu deh. Taunya tak taruhnya gua madep juga reng miskin-miskin juga. Kamu jangan ngomong begitulah lah. Lihat aja mana si Semar kecerita kaya. Itu kagak pantas ngomong begitu, kamu nggak boleh itu. Si Kang Udel, Pak. Bentar, Pak. Saya mau ke belakang dulu kali Kang Udel, saya pengen bawain sesuatu. Coba, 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 coba. Maju, Del, maju, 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 maju. Sekarang ini Bapak pengen tahu kejelasannya apa. Coba, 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 coba. Maaf nih Pak, sebelumnya bukan saya rasa benci sama orang tua, bukan saya rasa nggak suka sama orang tua. Terus, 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 terus. Ya mau saya bapak, kayak saya nggak ngomong sama bapak, bapak nanya ke sama saya. Apa ini lagi ditanyain? Iya. Apa ini lagi dikumpulin ya? Dikumpulin ya baru karang kemarin kemana aja ya? Apa ngumpul lagi baru malam ini? Mau saya bapak nanya, Del, emang lu ngapa diem baik? Del, emang lu ngapa burung baik? Saya ini pengen ada yang disampaikan sama bapak. Iya. Coba. Bukannya saya nggak senang sama orang tua, Pak. Cuman kalau saya mikirin hidup nih. Maksudnya mikirin hidup anak ibu. Ya, gimana nggak mikirin hidup coba atuh, Del. Ngomong yang jelas. Ini apa lagi ngomong udah kok. Ini apa gue lagi ngomong, lu mah diem aja, tenang aja udah. Coba. Mana Gareng lama banget nyendok nasi kali Gareng mah belakang, Pak. Tadi suruh makan udah pura-pura baik. Coba. Jadi gini nih, Pak. Kalau saya pikir-pikir, kalau saya lihat-lihat, Pak, Bapak ini kan sebagai ngomongan. Terus ngomongan, Pak, dari zamannya Manumayasa, Bambang Sakti, Sakutra Palasara, biasanya sampai sekarang ke Pandawa 5. Mana kecerita Semar kaya? Mana kecerita Semar punya banda? Mana kecerita punya ini? Itu, Pak, yang saya mikirin. Masih Gareng juga sama. Mana Gareng coba, Pak, lama banget pengen ngomong juga dia. Begitu, emang Gareng dari sore jajan mulu saya lihat-lihat. Reng, kita dulu kau Del. Ini lagi benerin celana. Emang lu habis ngapain sih segala benerin celana? Ya sabar yang namanya orang dagang buru dah sini lah. Kita sampai unak-unak kita nih. Lu juga pengen ngomong kan sama bapak. Coba mana si Gareng nih? Reng, kita dulu apa Kang Udel ini ayam belum diempanin. Gareng lagi ngacak-ngacak kotok. Gareng bilang ayam saja nih masih. Ya daripada gak ada kerjaan, si Gareng sih bener-bener. Gareng ada aja alasannya ya. Pakai segala alasan nempanin ayam lah. Ini Pak, saya nih bukannya saya benci sama orang tua, bukannya saya nggak suka sama orang tua. Jadi gini Pak, saya pengen bilang sama Bapak, saya begini kenapa, saya begini kenapa. Nih saya mau jelasin, coba. Jangan malu-malu, jangan takut-takut sama orang tua mah. Nggak bisanya, orang tua mah dibisa-bisain. Yang namanya masih ada orang tua mah wajar bertukar pikiran, meminta pendapat. Ya, terima kasih Bapak. Kang Uder tunggu saya dulu, Kang Uder. Lu dari mana sih? Itu dari belakang saya, dari belakang. Set, gue lihat mana pala lu kagak bisa diem sekarang kemarin. Coba nih lu yang jadi juru bicaranya gua kenapa? Bukannya gua malas sama aki-aki emang rada begini nih. Ya tenang saya yang ini. Kang Uder sabar. Pak. Bapak. Pak. Woi. Saya dari siang belum kebagian rokok. Apa ya buat rokok? Gulung. Apa? Jadi gini nih. Saya menyampaikan. Gulung aja dari rokok. Kang Udel. Karena dari situ sebagaimana saya sebagai saudara enak, wajib membantu Kang Udel di mana kesusahan, di mana dia mendapatkan kesulitan. Iya. Ini mana rokok gue ya? Gini, saya lihat-lihat benar tadi Kang Udel bilang, Bapak ini kan turunan dewa, Bapak ini orang kaya, masa Bapak gak punya benda, harta benda sedikit-sedikit banget. Coba Pak, sekarang lagi, Bapak ini lurah, Bapak ini orang, istilahnya orang dituain, tapi mana sih Bapak? Bapak mah dari dulu ini, Miskin tuh nempel banget sama orang tua. Lengket banget orang tua sama bapak itu. Nih, Mas Aman. Anak-anak ini capek, Pak, hidup miskin. Anak-anak ini capek hidup melarat. Kang Udel pengen beli baju. Baik. Kang Cepot pengen beli HP. Hah? Saya Manis, pengen Bang, beli manis, Bang, motor manis, manis, Vespa. manis, manis. Manis, manis, Bang, manis, Bang, manis. Oh, pahit. Iya. Pahit belum? Gulanya nggak ada. Keluarin. Habis gulanya. Ya. Iya sih, Bapak di mana sih, Pak? Maksud saya, Bapak ini sebagai orang tua apa udah memenuhi syarat sebagai orang tua? Maksudnya. Yang kita lihat orang-orang dapat anaknya disekolahin dari TK ke SD, dari SD ke SMP, SMP ke SMA. Bahkan ada yang punya gelar, ada yang jadi sarjana, ada yang jadi dokter, ada yang jadi sarjana hukum, sarjana seni. Udah biar rosan lu. Tapi ini Bapak mana, saya SD SD aja jangan. Maksudnya anak nanya begitu. Ini saya sebagai anak Bapak wajib menanyakan itu. Juga ini kan model murung-murung begini tuh ada yang dimaksud, ada yang dikepengen, Pak. Saya ini udah pengen banget punya motor Vespa sebenarnya. Segala pengen punya motor Vespa. Habisnya saya bosan. Coba kita lihat nih keadaannya lagi kayak gini, pandemi kayak gini. Coba lihat yang di atas semakin kaya. Kalau saya pengen, mungkin saya pengen ngebandingin. Coba Bapak bayangin, yang kaya mah makin kaya, yang miskin coba lihat. Iya. Iya. Terus anak nagih, ya saya mah nagih, gak nagih. Maksudnya saya ini, Bapak ini harus punya kepedulian sama anak-anak nih. Kang Udel kepengen ini, Kang Cepot kepengen ini. Ya Kang Udel, iya Reng, lu sampein semua. Kang Cepot, Sampaikan we ke Bapak. Coba tolong jangan malu-malu, anak jangan malu-malu. Kalau misalkan ada unek-unek yang belum dikeluarin, coba tolong dikeluarin. Mumpung lagi ada di hadapan Bapak sampean. Iya, Bu. Jadi gini, Pak. Kang Udel ini ngelamun siang malam kayak dia bilang sama saya baru tadi bilangnya juga. Dia lagi kegila-gila perempuan, dia lagi kecinta sama perempuan. Maksudnya, ya Kang Udel lagi lop-lopan istilahnya. Apa sih Rek, lop-lopan? Itu cinta, Kang. Lagi suka sama seseorang, Kang Udel kan itu. Ngapain segala takut-takut sih, nah coba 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 coba. Saya gimana gimana. Makan nama lagi makan, biarin aja ntar. Ngomong juga takut gak enak. Belak-belakan aja belak-belakan. Kang ngopi. Ya saya ngomong begini ya itu, Pak. Satu, keadaannya kayak gini, iya paham Bapak. Yang kedua, saya lagi jatuh cinta. Saya lagi kesukaan sama Manis ada wanita. gulanya. Siang malam kebayang-bayang, keimpi-impi. Saya ngelamun, wah lamunan saya lewat di depan dia. Saya bengong ngerablu, masa ada yang manggilin dia, Pak. Sampai saya tidur juga rasanya ditemenin, Pak, sama cewek itu. Wah, Pak. Coba-coba maksudnya, coba anak mana sih? Apa orang bule? Bukan orang bule, Rek. Orang bule mah udah putus minta pulsa mulu sih. Kita nggak kirimin ngambek, kita nggak kirimin ngambek. Ah, gua mah cewek yang minta pulsa mulu mah, gua pertimbangin dah. Terus, iya saya lagi kesuka, saya lagi kedemen, Pak. Iya, coba ngomong. Cuman saya rasa takut, Pak. Rasa takutnya apa? Soalnya takut Bapak nggak setuju, takut Bapak nggak nerima, takut Bapak marah. Orang tua mah kalau anak udah jujur mah buat apa marah sih? Coba deh, coba, coba. Kali ada yang bisa dibantu, yang namanya masih ada orang. Tuh, iya Pak, saya lagi mencinta. Sampai mimpi segitu enaknya, apalagi asli. Coba Pak. Di mimpi saya sampai dia sama Pak Royal, saya sampai dibeliin bakso cuanki. Hebat tuh. Dalam impian. Di dalam mimpi. Memang kadang-kadang enakan mimpi daripada bukti mah. Oh gitu. Iya. Terus? Lah kalau mimpi mah apa 17 tahun gua masih. Ilok ke. Jangan didengerin itu mah yang di belakang. Saya Ilok ke. punya rokok sampai dibeliin rokok tuh saking apa, saking sukanya, Pak. 17 tahun gua kita masih ingetan, Bay. Itu ngimpi. Iya. Oh, masih lanjut mimpi Bang Samad. Lo aja apa nah? Masih ngimpi aja. Itu Pak, jadi saya takut ngomongnya. Jangan takut, belak-belakan aja, belak-belakan, belak-belakan. Jangan takut. Ada kan main kagak aja ada. Terus terang, coba. Jadi yang saya mimpi, yang saya pecinta itu Dewi Lela Sari masih anak Mang Tobong. Aduh ya anak-anak bapak. Kita punya kesukaan oleh, Kita punya kedemenan, tapi lihat-lihat turunan, lihat-lihat kedemenan kita, kesukaan kita, bukannya bapak pengen melarang, bukannya bapak ada suka. Tapi lihat siapa yang dipakai kecinta sama anak. Tapi lihat siapa yang didemenin sama anak. Itu anak tobok di jangan di tobok di jangan di masih saudara sama bapak. Nah itu aki-aki pakai dagang sosis Nabi. Aki-aki pakai sulali-lali. Segala kesuka sama ke situ, sadar gak sih Del? Coba, coba, coba. Lah kalau saya sadar ngapain saya jauh-jauh dari Lawalungu kemari, Pak? Kalau saya nggak sadar mah. Sadar saya, cuman itu tuh. Kang Udel segala denger di situ, kirain saya mah demen sama anak Mang Acep. Demen sama anak Mang Nedi tukang gambar. Demen sama anak tukang bohong. Ngapain kecinta ke situ Kang Udel? Tuh. Sekarang Kang Udel pengen nikah, apa enak banget berumah tangga. Kang Udel emang punya modal apa kalau pengen berumah tangga? Ya modal masih gua nggak punya, tapi gua punya cinta. Cinta itu apa Kang Udel? Apa anak orang pengen cimpanin pakai cinta? Iya emang kalau lagi pengen nikah mah kebelet banget, Pak, lamarin kita ini, Pak, lamarin kita ini. Tapi kalau udah jadi rumah tangga itu, wah, itu contohnya tukang gendang. Saya mah bukan mau minterin Kang Udel, tapi saya mah sebagai saudara memperhatikan Kang Udel, memberi saran Kang Udel, apa Kang Udel ini udah siap menjadi kepala rumah tangga? Ya siap, gak siap kayak ini. Kepala rumah tangga itu gak gampang Kang Udel, apalagi kalau kita mempunyai istri. Apalagi kalau istri kita berantem mulu, maaf nih Pak, saya belakangnya Bapak. Ya nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ini saya lagi ngewarah Kang Udel, kata saya mah demen sama anak tukang sarong. Atau demennya sama anak merokok. Itu Kang Udel. Saya sekarang saya sadarin Kang Udel, apa Kang Udel ini udah benar-benar udah siap rumah tangga itu, udah siap resikonya ini. Rumah tangga itu nggak langgeng selamanya, ada yang berantem, ada yang begini, ada yang begini. Apalagi kalau kita punya istri mah harus benar-benar dijaga. Apa ada lagunya itu? Itu ada buat lagunya. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Tangisan istri, tangisan bidadari. Iya sih, itu. Iya. Tapi yang namanya gua cinta, gua demen, waduh Pak, ini gimana Pak? Tetap si Udel pengen suka sama Dewi Lalasari. Ya, saya mah udah kepalang basah, Pak. Yang penting saya mau udah ngomong, Bapak setuju ya. Alhamdulillah, Bapak nggak setuju juga tetap saya mah jalan, Pak. Jangan, jangan, jangan. Saya mah tetap pengen pergi juga. Kalau Udel pengen pergi, jangan dianggap lagi nih sama Bapak Udel. Maksudnya pergi dari Tumaritis, jangan injak lagi nih Tumaritis, jangan dipandang sebelah mata lagi nih Semar Badranaya Bapak sampai. Jadi saya diusir. Ya, kalau si Udel pengen masih ngikutin kemauan, pengen masih ngikutin kata hati, pengen nikah, pengen jodoh sama Dewi Lasari, Bapak nggak bisa ngomong apa-apa. Terserah. Ya, Pak. Saya mah udah ngomong nggak kesalahan ya, Pak. Ya, Unggul, Bapak Udel. setuju ya. Nggak jadi masalah, saya mah tetap berangkat. Terserah, terserah. Ayo udah lanjutin ah. Saya mau nggak dapat dukungan dari Bapak, dapat dukungan dari Pak Ya. Silakan bungkusin pakaiannya itu di belakang. Bener, Pak, saya diusir. Silakan, silakan, silakan. Eh, gimana ini? Kang Udel sih nyari gara-gara. Ini kesalahan Kang Udel. Udah terlanjur basah, Bapak baik, Pak. Saya bungkusin baju saya, bahkan yang udah jadi lap juga saya bawa. Bungkusin, bungkusin, bungkusin. Sajen, sajen mah jangan dibawa, Kang Udel. Kita gue yang bawa. Masih pengen dibawa juga. Bahkan dia penuh sama kopi dia. Bawa. Buset. Begini, Pak. Pergi, pergi, pergi. Kamu kira lagi pemenangnya sambil siul dia, Bang. Tahu nih betul diusir deh. Biarin, biarin. Kok Kang Semar tega sama si Udel, Kang? Segala si Udel diusir, gimana rasa keprihatinan Kakang Semar sebagai orang tua tuh? Bini mah begitu. Udah maksa lain aja Bapak dah. Mendingan kalau si Udel diusir, mendingan juga Kak pulangin kaula ke Tembal Asukan. Pulangin kaula ke Roma kaula, biar si Udel dibawa, si Cepot, si Gareng juga dibawa, pengen apa nanti di sono dikabulin. Daripada si Udel diusir, mending kita putus rumah tangga, mending kita cerai. Cerai Kang Semar. Bener, Bu, berikan ceraiin aja di aki-aki. Tenang, nanti saya yang bikin gerobak, kita dagang kopi. Segala pengen dagang kopi, pajak kopi 50.000. Mahal mendel. Pajak mah gak ada apa-apanya. Tenang dulu, Gareng, Cepot, susul saudara Mas Udel, bantu dia. Orang laki ini, orang bini mah udah pengen marah aja bawaannya, marah emosi. Habisnya si Udel diusir. Kakang Semar di mana pikirannya? Kakang Semar mencoba sampai mana sih keberanian si Udel? Kakang Semar juga gak tinggal diam. Gareng, Cepot, susul si Udel. Baik, Pak, saya bakal susul Kang Udel. Ada goceng nggak, Bapak? Kalau disuruhnya cuma pakai minta duit. Boro-boro goceng kali, perempuan mah bisa selap-selip. Bisa sempal-sempil, Bu. 2.000, Bu. Buru-buru ke 2.000, anak. Nanti makan siang juga makan sore masih bingung pengen makan apa. Ini mah bener ya, Kang Cepot. Jangankan gedung gubuk pun takut takutnya. Jangankan permata perhiasan takut tiada. Si Gareng mah gaul jeung pajak dangdut bener. Pak, pamit, saya si Cepot bakal nyusul si Pamit. Jagain si. sama bapak kita nggak jalanin, ibarat mandi mah udah kepalang basah. Lah iya, jangan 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 apa? Jangan kecil hati deh. Jangan kecil hati. Nah, iya. Ya namanya kita punya kesuka, punya kecinta mah ya. Biar ke sono jangan, biar kata kita yang namanya kita cinta. Lah iya, cinta mah. Tuh, kayak tukang sarung udah tahu demennya matanya jereng, kata dia mengelirik. Lirik dia mah. Namanya orang Namanya orang lagi demen, yang namanya orang lagi cinta tuh tukang bonang katanya jangan demen ke situ, jalannya ge impur. Impur. Kata dia menggoyang. Oh iya. Awan ada orang. Iya. Oh, tukang gedang jangan demen ke situ, si itu mah bibirnya rada suing, kata dia mah senyum baik. Iya. Ada suing dia anak ketiga dia mah. Begitu. Iya kan kata bininya ge. Ngomong nggak bindeng apa dia mah bininya? Maksudnya bindeng? Anak ketiga, kata dia anak saya tiga. Terus? Yang satu SMP, yang kedua SD, yang ketiga baru bisa ngecot. Apa itu lo? Kalau kata kita mah baru bisa ngesot. Bisa ngesot ya namanya orang bindeng. Orang bindang mah bisa ngesot nih katanya baru bisa ngesot. Orang Kerawang ini. Oke, tungguin aku ini Gareng sama Kang Cepot ya. Gua tungguin di sini, Reng. Ayo kalau lu pengen nemenin gua. Kita langsung jalan ke rumah mamang kita ngelamar. Gua tungguin di depan, Reng. Kang Udel, tunggu Kang Udel. Ayo Kang Cepot. Lagi sama. Ajaib. Perjalanan Udawala Ala Gareng Kang Cepot menuju Tegal Growong bertemu dengan pasukan dari negara Tawang Gantungan yang sama-sama niat melamar. Kan cerita Udawala jika para jin siluman kompak yang tujuan sama ingin melamar Dewi Lelasari. Selamatkeun doana. Baru baca bola dikit lagi sampai kita. Dewi Lelasari, tunggu, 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 tunggu. Terus ya, asik. Mun kuring palinaraki. Kumaha jayana geuningan. Kumaha jayana. Wamuki Gusti Kinang. Nyalamatkeun. Nyalamatkeun. Kita tanya dengan baik. Jaga jin siluman baik-baik. Sampai di kemudian mundur mundur. Lain-lain daun. Lanca bareng.